Sala nen hon hopon pa aslo jana, ar ko tia bina, lelo kai lelo tana, hopon pa nes jana doni, hopon pa inum ba tan ge tana. Namaoli, hopon pa seno jana sala. Sala nen hon hopon pa seno na guta, tu nami ro kai namo tana hopon pa nes jana doni. Sala, aure. Sala guta nam bai tani, tani. Acha baba, aure, anja sene ben mar, sene ben mar uri har. La ariyo ka ben parom dai tene ga da sala uri kin. Na age na gundi uri ko ben lelke ko do bakai jakir ben ail parom ya. An joko lelke ariyo kin rakab ben mar sene mar. Anja, anja, si chaba do nyan tana. Her, sene mar sala chalam kum theo theo ba tana ga da sala uri. Mar, mar. Anja, anja, na sene mar. Anja, uga ado uga are min ko irang in tana anja. Anja, si chaba rang ya tar nyan tana. Mar, laga jan taben anyon. Laga chaba janany. Jiro no ole no. Mar, apa kan ben ala bendir ben. Anyon giti no ole no, jukan jiro no ole no. Na te siu. Mar giti ike no. Tina ko beti kete? Lali tasa jene tasa pe ta ida bat na, tasa no itu. Api ar onde hanta re giti kine, uri kine tinggu ura ta kine tala ote re giti. Acha giti kine ta? Iya. Aure sen nami nen ronde. Ya giti ken geng neli entu ulta ke giti. Lani nyem liye ja to ite ka ba nen ronde. Sala nen lani hon to thamir jen sumja. Sala ni siu ba kete nita tik na. Sala giti na kuntar ni si na tri kuntar ni. Sala. Hai, ni tam kure nyen duya kore man. Min na do olo do kain landi e na do du me ken orin siu e. Mine tam kiring min ide na du me ken orin siu e. Min bo kore tam kiring duya kore tam kiring. Ape olo bauti ate ko ape lal pe landi na ini ke kada ka mand namu. Kakri kakri mando kiring abang do.